Algo nos ta apreciá masha hopi mes. Nos tin un siman, nan mi bisa, prometedor nos dilanti. Mi ta kere mas grandi cu tur e añanan promé. Aña aki ta promé lustro di Global Entrepreneurship Week edicion Kòrsou y mi tin cu bisa cu e loke nos obhetivo ta pa trece mas tanto forsa, capacidad cu nos pais tin masha hopi di dje hunto pa nos forma un bloke pa trece nos comunidad dilanti, duna nan mas aliento, prosperidad. Esey mi ta kere cu e siman aki lo bay aporta na dje. Mi kier a reconoce presencia di nos Minister di Economia y Turismo, gran amiga, danki pa bini. Y mesora yama como nos ta cana un ah, prome que esey mi ke disculpa pa Minister Gijsbertha cu a app mi trempan cu e tin quebrante di salud y no ta bay alcansa. Y awor nos hay un mensahe tambe di Minister President cu tambe ta hopi pega cu otro cosnan cu ta pidi su atencion den Forti. Pues e ora cu e grupo Klein maar fijn aki nana nos ta ranca sali. Mi ta pidi nos Vicepresidente, señor Giovanni Eugenio, pa pasa dilanti un rato pa hiba algun palabra. Bon bini na tur aki presente, Minister di Economia, tur partnersnan presente, prensa, tur nos invitadonan special awe, masha masha danki mes di tey awe presente. Nos di 5 aña Global Entrepreneurship Week. Anto ta pasa masha, masha liye. Tur aña nos ta kere trece algo diferente, nos ta kere trece algo nobo pa bosnan. Algo cu ora nos wak bek nos ta bisa great, nos por a contribui tambe na nos desaroyo den nos pais. E aña aki manera mi colega Farley a indica, nos ta bay un stap mas leu. Manera mayoria di bosnan sa caba, aña pasa nos a worde honra cu e premio di mas tanto partners per capita. Anto mi ta kere aña aki si nos wak cuanto hende ta kere den nos y cu tambe a contribui pa nos por haci aña aki algo great, bo ta bisa nos ta bayendo den hopi bon direccion. Nos programa aña aki ta yena cu cosnan cu nos mes ta organisa, cosnan cu nos partnersnan ta organisa, tur cu enfoke pa nos crea e concientisacion na Corsou di empresaria, no unicamente den e sentido di lanta un negoshi, pero e manera di pensa cu nos por traha duro, traha pa yega na solucionnan pa nos pais por bay dilanti. Hopi bia nos ta pensa cu Corsou ta bay malo, finanzas ta bay malo, pero ta cuminsa na nos mes, con nos ta haci pa nos hiba nos pais bay dilanti, con nos por contribui. Anto cu Global Entrepreneurship Week nos ke contribui y nos ta spera cu mas y mas hende tambe por contribui. E aña aki nos tema ta Creating Change Through Investment and Innovation. Ora nos papia di investment hoy bia bo ta kere mi ta cumpra un aparato, mi ta cumpra un computer. Pero ora nos papia di investment e ta bay tambe inversion den hende, inversion den salud, inversion den educacion. Anto tur e areanan ei ku Global Entrepreneurship Week nos ke kubri. Pues e aña aki un programa yená i nos highlight sigur ku ta bini djaweps aki señora Swati Mandela ku mi ta kere lo trese insightsnan hopi hopi great pa nos. Masha masha danki mes pa bosan presensia anto enjoy dje dia. Nos tin representashon di algun partner aki nan awe presente. Mi ta mira Ministerio di Meo, Chata cu ta prome aña on board, welcome, danki pa bini. Banco Maduro cu mi ta kere ta 5 aña cu nos y lo bay varios 5 mas. Nos tin Shekina, nos tin Shekina di Central Bank of Curaçao en Sint Maarten, tambe ta prome aña on board cu Global Entrepreneurship Week, cu un proyecto Masha interesante mes cu durante no un siman, pero for di comienso di luna di november nan a drenta hunto cu nos den scolnan pa ya caba for di edad hopi hoben nos cuminsa prepara nos generacion di relieve pa nan sa miho con nan ta atende cu sèn pasobra e ya nan bisa e threatsnan cu ta bin tur dia riba nan via internet, television, radio ta asina ya asina yamativo. Hopi bia e e e drang pa saca ta mucho mas grandi cu e drang pa realisa kico ta prioridad, kico por, kico no por. Shekinia, e be palabra pa henter bo cupula, danki pa bini. Nos tin mas patras nan Eddie, Boy, kumsa much appreciated. Nan tambe ta esunnan ku ya pa algun aña ta drentando skol pa duna e parti di proyekto Nos Komunidat, ku ta un tema tiki mas general pa muchanan komprondé kiko e tipo di trabou ku nos komunidat ta ofresé i tambe un tiki entrepreneurship pa nan komprondé ku no nesesariamente bo mester traha pa un baas, pero bo por prepará bo mes pa bo ta bo propio baas. Mi ke mesora sigui yamando dilanti nos minister di Ekonomia i Turismo, señora Giselle McWilliam. Un felis mainta tur aki presente, un bon siman, un siman bendishoná pa kada un di boso. Pa mi ta un honor ta awe mainta na un lugá asina bunita na Kòrsou, huntu ku un grupo ku ta kere den Kòrsou, ku 5 aña a bin ku un programa ku ta kontribuyendo no solamente na entrepreneurs eksistente, pero pa futuro entrepreneurs tambe. So mi ta kere tur loke nos ke hasi i pa loke ta trata e tema ku tin e aña aki ta invest, nos tin ku invertí den nos futuro generashon, anto netamente Global Entrepreneurship e aña aki ta sigui enfatisá esaki, pasobra ta e úniko manera ku nos por bin ku kambio. Nos tin ku zorg pa e kambio i a traves di tipo di programanan aki di Global Entrepreneurship i tur e partners nan ku ta kere den proyekto aki nos por logra esaki. Pa mi, hasimentu di negoshi, lo no ke, mi no a studia ekonomia ni finansa, sigui bisa tur hende esei, pero for di chikitu m'a hasi negoshi, m'a lanta den un kas ku mi tur hende tabata hasi negoshi. For di chikitu nos tabata kumpra klapchi, nos mi tata òf mi mama tabata kumpra e paki klapchi nan kòrá, bo sa largu asina aki. Anto kiko ami ku mi ruman muhé tabata hasi? Nos tabata habri, anto nos ta lòs e klapchi nan. Anto sinka nan den saku di plastic òf saku di papel, anto nos ta para dilanti porta di kas, ni serka mi wela na otro banda, nos ta bota un mesa, anto nos ta bende nan. Sí, nos ta bende nan, anto nos ta saka nos extra dag, nos ta saka dòbel di sèn di e paki klapchi. Pero tambe nos tin palu di kenepa. Ora tin kenepa, nos ta traha saku, nos ta bende. Nos ta bende mango, nos ta bende granatapel ku nos no ta mira mas. Ke men tur loke nos ta tin ku nos por produsí haña extra zakgeld, nos tabata hasi. P'esei e tipo di programanan aki ta na mi kurason. Pasobra ami a wòrdu, m'a lanta den un kas ku ta hasi negoshi, pero nunka nan no siña mi di ta mi mes doño di mi mes negoshi. Nan no siña mi e entrepreneurship, kiko esei ta. E tabata un algu di mes. I netamente a traves di programanan aki i e partner hopi importante ta Fundashon Negoshi Pikiña, na e momento aki tin mas ku 2000 i piko mucha di skol di fundeshi ku ta haña e konosementu aki. Pasobra nan ta bira e negoshantenan di futuro. Nan ta esunnan ku ta bai karga e ekonomia aki. Semper m'a bin ta bisa durante 2 luna i piko nan ku mi ta minister, no ta e kompanianan grandi ta karga e ekonomia aki, sino e negoshante chikitu aki ku ta empleá e yu tera ta kamisa ruggengraat, fundeshi, kurason di nos ekonomia. P'esei ta hopi importante pa nos keda reforsá i tambe enfoká riba entrepreneurship, pero kos mas importante, keda duna sosten na un programa na Global Entrepreneurship, kaminda un siman nos ta wòrdu yená, nos ta wòrdu inspirá ku e bunita tema aki di entrepreneurship aki. Lamentablemente, djaweps mi no ta presente, kaminda nos ta bai tin nietu di Nelson Mandela komo keynote speaker, un persona hopi inspirativo ku a desaroyá su mes den diferente área di historia, entrepreneurship, di luxury goods, tambe e parti di igualdat di género, un persona multifacético ku sigur lo interpretá nos tur sintá akinan, pero tur esunnan ku lo asistí djaweps tambe. Boso tur, kada un di miembronan di organisashon aki, masha danki, pabien ku e lustro aki i nos ta spera ku hopi aña mas nos por keda konta ku e organisashon aki ku ta keda duna empuhe di entrepreneurship manera Fali a bisa pa nos siña nos hendenan i nos futuro generashon ku nan tambe por ta doño di nan mes negoshi i mañan ku Dios ke mas ke nan no ta doño di nan mes negoshi ora nan bai empleá otro kaminda nan sa kiko ta nifiká run un negoshi ku no ta di mes bo ta un salaris, un ta di mes ku tin trabou ku ta kosta e doño di trabou. pa por zorg pa esaki tambe, si tambe ta konta den e totalidat di siña entrepreneurship. Mi ke deseá boso un siman hopi fruktífero, hopi inspirativo, manera bisa, i pa spera ku otro aña e ta grandi, pero mas grandi atrobe. Masha masha danki, un felis siman pa boso tur. Di ekonomia, nos tin ku rekonosé ku ta hasiendo un tremendo trabou na e ministerio. That's the best, that's the best. Ok, awor m'a lubidá di acknowledge presensia di Orlando, ku ta di Kiko ta pasando, ku ta un plataforma online, ku ta plataforma moderno, ku ta komplementá e plataforma tradishonal, aunke awor ku Valesca tambe a drenta online, pasó kuminsá extra, unda no no un chance, tambe ta pusha pa dilanti. Verder, papiando di relieve, generashon di relieve, mira te patras ya nos tin dos hóben, ta Angela, stand up un ratu, Angela Garcia, ta stagiaire na fundashon, nos tin Renaisha, ku ta dunando nos un tremendo, tremendo aporte pa tantu trabou ku tin kasi. Danki. Kuminsá, pa mi ku bo ta eksperensiá, pero mi ta kere, bo kuminsá sinti dushi di kos. Òf no. Ok, siguientemente mi ke yama dilanti nos presidente di tantu Fundashon Negoshi Pikiña komo Global Entrepreneurship Week Curaçao, señora Elgenia Piternella. Pan awe, dia 18 di novèmber di 2019, pa huntu ku nos habri e Global Entrepreneurship Week di 2019. Anto, ku un plaser, pasombra, e aña aki nos tin e plaser di bisa ku mundialmente nos ta e lider di e pais ku a gana e Global Entrepreneurship Week su Partnership Award per capita. Aña pasá, ora nos a habri, nos no a pensa esei. E aña aki nos por bisa, nos tin ainda. Nan por kit'é for di nos, te na aprel 2000, no, sorry, 2020. Mi ta spera ku esei no pasa. Dus, danki na boso tur. P'esei, mi tin ku bisa, ku entrepreneurship eigenlijk, nan no bisa, e un community sport. Ora bira un community sport, esei ke men di, ora hende bisa ku ta bai lanta un empresa, nos tur ta rondon'é, yud'é, nurture, pa e sobreviví. Si ta kuminsá chikitu, si e tin su empresa kaba, òf si e empresa tin ku krese bira grandi. I p'esei, pa nos ta un plaser, ku nos tin asina tantu partners aki tambe ku a konfia nos. Asina tantu sponsors ku a konfia nos. I tambe gobièrnu komo sektor privá ku a para nos tras. I no ta fásil. Bo ta mira tur aki, pero nos tin un team konsistiendo di 8 persona ku ta reuní tur siman por lo ménos 3 pa 4 ora. Anto mi ta bisa ora nan ku nan ta traha tras di kortina. P'esei mi ke gradisí no solamente sponsors nan i nos partners nan, i tur nos famia nan ku ta support nos, pero vooral esnan di mi team ku a para mi tras te awor aki i mi sa ku henter siman aki nos mester di tur yudansa. M'a bisa ku entrepreneurship mester ta un community sport. Dikon, pasombra, si nos no hasi esei, nos no kuminsá konfia otro nan i invertí den nan i yuda nan, nos no alkansá. P'esei, habriendo Global Entrepreneurship Week 2019, mi ke bisa, laga nos siman aki, no solamente selebrá Global Entrepreneurship Week, papiando so, pero hasiendo algu back pa komunidat i algu pa un entrepreneur. I mi ke pidi, tur esnan ku a bai kualke skol, na Kòrsou aki e siman aki, si bo ta negoshante, bai skol e siman aki. I konta nan, ta tur retonan ku bo a pasa den, pero ku bo a alkansá. Anto, ku esaki mi ta deklará ku Global Entrepreneurship Week 2019 ta habrí.